Hey, salut à tous. Aujourd'hui, je vous retrouve pour cette nouvelle vidéo. Du coup, aujourd'hui, je vais vous présenter mes slimes. J'en ai pas beaucoup, je sais. Mais inquiétez pas, je vais faire plusieurs vidéos. Là, je vous présente mes slimes. Où je fais des slimes aussi. Peut-être que je pourrais en faire un autre jour. Du coup, le premier slime que je vais vous montrer, c'est un slime que j'ai fait hier. Avec la fameuse adhésive M-Budget. De la colle de cette marque-là que j'ai pris. Attendez, cette marque-là. Là. Et pas d'eau, voilà, du coup c'est ça, j'ai mis du colorant. Du coup en fait c'est juste moi qui a juste remis dans les copeaux, je trouve que ça faisait beau, qu'on voyait que du bleu, mais sinon il est jeté, vous inquiétez pas, voilà. Attendez, je vais le sortir quand même. Ça va être là, enfin, rien du tout. Voilà, j'aime trop. Oula, le truc là va tomber. Ah non, voilà. Juste un tout petit peu ça. Voilà. Ouais. J'aime trop ce slime. Avant j'ai fait la couleur, du coup je vais montrer comment j'ai fait la couleur. Ça avec des pots de peinture comme ça. Des pots de peinture là. Et c'est quand j'ai fait les ongles, oui, j'ai fait les ongles, ceux qui ont des ongles qui sont partis du coup là. Du coup j'ai fait voilà. Du coup j'ai fait qu'avec du bleu. Du coup suivant. Attends, je t'apprends. Du coup voilà, comme vous voyez, je rentre juste les morceaux ici. Je trouve que ça fait plus beau parce que comme ça dans le tour on voit que le bleu pas transparent. Dans une boîte comme ça. Ensuite, ce slime là, il est violet à la base. Celui-là, voilà. Celui-là, je ne l'ai pas fait. Je l'ai commandé. Alors, pour que vous sachiez, c'est un slime Jiggly. Jiggly. Il se met direct en place. Allez, on tire et il se met direct en place. C'est un slime Jiggly. J'aime trop les slimes Jiggly. Sauf que je peux pas en faire, mais j'en commande des fois. Voilà, c'est pas un que je préfère. Parce qu'on tire trop fort, ça casse. La si on tire très doucement. Ouais. Suivant, c'est le dernier. C'est un slime XXL. C'est un slime XXL. Là. Voilà, c'est un XXL. Il est assez dur. Pour l'instant, j'ai que ça comme slime, mais peut-être que celui-là, bien sûr, que juste après. Voilà. J'en ai encore celui-là. Oula. Celui-là, c'est un mélange que j'ai fait. C'est pas un slime que j'ai fait, c'est un mélange. Mais voilà quoi. Il est assez dur. Puis après, dans une autre vidéo, je vais vous montrer comment rendre son slime mou. Enfin, une seule astuce que vous ne pouvez pas rater. Voilà. Là, c'est dur, on a la pâte à modeler. Voilà.
j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si vous a plu, n'hésitez pas à liker, à mettre un gros pouce bleu, comme ça. Pas comme les ongles, non, comme ça, pouce bleu. Et mettez des commentaires si vous voulez, mais pas méchants, parce qu'un de ces jours, je vais faire un truc de commentaires méchants, que ça soit sur Instagram, Musical.ly, WhatsApp et même YouTube. Je le ferai, mais il ne faudra pas que ça soit trop méchant, parce que sinon c'est pas sympa. Du coup, maintenant, ça c'est vexé. Et du coup, j'espère que la vidéo vous aura plu. Si vous a plu, n'hésitez pas à mettre un pouce bleu ou là, à vous abonner, à cliquer sur la... Dès que vous êtes abonné, normalement, ça apparaît une cloche. Juste ici. Je reviens. Désolée, je devais juste voir un coutil derrière moi. Du coup, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si vous aura plu, mettez un gros pouce bleu. Et si vous voulez vous abonner à ma chaîne, c'est simple. Cliquez sur le bouton rouge juste ici en bas. Et après, vous recevez une petite cloche, activez dessus et vous recevrez toutes mes notifications. Je ne sors pas beaucoup de vidéos par semaine ni par mois. Je sors par une par 3 semaines. Voilà, je ne sais plus. Voilà. Et du coup,